Blaže Konjeski. Teško to. O, teško to. Zurli štom divo će pisnat. Štom tapanće grmne so podzeme nekot, vo gradive zošto žal luta me stiska, v očive zošto mi navira reka i zošto mi ide da plačam ko dete, da previjam mrace, da prekrijam lik, da grizam jaz usni, stegam srce kleto da ne pušti vik. O, teško to. Starci izleguva tebe. Na čelo im misla, v oči im vlaga i prvi očekor pomekata treva je miren i baven, so zdržana taga. Norznuva tapani piskot se kreva i molnja svetnuva vo sekoj gled i napred se pušta, se strelka, se sleva stegnati odred. Do starcite momci se faćaat skokom. Ne izdrža srce siv sokol vo kletka. Ne izdrža plamen živ potulem v oko. Ne izdrža mladost, što sakada letne. Se zalula oro, se zavrte zemlja i činiš se korne streseni od vek i okolo trp nadredištata nemi vraća tek. I Božem se vraslo kipnatovo oro su iskonska sila za zemljava naša i vonego šumi na rekite zborot, i vonego rika div veter i strašen, i vonego šepnat uzrijani žitja i večeren miris se razleva tih, i zemljata diše so proljetna sitost, so zapalen zdiv. I dušata činiš narodot moj mačen, vo teško voro se utkala seta, vek po vek što trupal se popusti mračen, od krvava bolka do robija kleta, vek po vek što nižel od korava misla, za radost načelat, za sloboden svet, od pesna, za ljubov što gine so pisko od kožera volet. O, teško to, koga bom molk da te gledam na očive magla mi napađa sura i odjednaš v beskraj se rastega redot i ridija se gubat v pustelija štura. I eve, kajde od maglata matna se senka do senka, se jeden do drug, vo beskrajno oro sin odi po tatka, po deda se vnuk. Vreminjata mračni se nivno topole i nivnata svirka na prangite zvekot, a glavite im se navednati dole i pokrojce vrvat se čekor po čekor. O vreminja, što ve v mrak rodot moj minal, koji zbor će mi najde za vašata strv, koji zbor će mi najde za užas odzinat nad pustoš i krv, koji broj će mi kaže nalutite rani, nad plamnati noći, nad peplišta pusti, koji na srce bolkić izrede zbrani i na oči solze i kletvi na usti. O, teško to. Sinđir ti beše narobija, otkaleš i momi i nevesti red, so vrzani racevo plen što gi pognal nasilnik od klet. O, teško to. Sinđer ti beše narobija, duri nestana narod vo listena gora. Se duri so jadot od vekovi sobrane povede bujno buntovničko oro. Se zalula tanec niz krvje i ogon, i povik se začu i grmež vočat, te razne se segde buntovnata noga porodnji od kat. O, teško to. Sega ponašite sila vo sloboda prv pat, što moro će sretnam. Zar čudno je solza da poteče vrela? Zar čudno je žalba ja srce da setam? Od vekovno robstvo, moj narode ideš, no nosiš ti v srce dar zlateni poj. Pšenicata tvoja triž plodna će bide i životot tvoj.